Æ, Haraldur, 2-0 tap, hvað segir þetta þennan leik? Það er kannski lítið að segja, við vorum bara ekki nóg góður þetta. Kárgjarnir voru miklu aggressíver og grimmari og ofanálag á öllu sviðum. Því fór sem fór, töpum við helli. Þið voru nú að ná ágætt að spila, svona kannski sérstaklega seinnálega, en gengur illa að búa til færi? Já, mér fannst við þetta eiginlega, jú, þegar við komum 2-0 undir, þá einhvern veginn byrjuðum við að þóra að spila og þeir dragast tilbaka og við fáum aðeins meira svæði að spila boltanum, en við, eins og segjum, sköpum kannski ekki mikið og við erum raunin að vera langt frá því að vera eins og í síðasta leik á móti FO, þannig að þetta var mun lagar leikur og við þurfum að fara í okkur í gang byrja þetta mót. Eitthvað sérstætt, hvað, vantar einhvern anda eða er þetta shaky start eins og maður segir? Já, ég meina, við vissum að starti getur erfitt, meina út á móti FO og fáum KR heima, ekki eins og við vera að kroppa í mörg stig undanfarin ár móti liði, en þetta var nýtt mót og við sitjum eftir með núlstig eftir tvo leiki og það er bara næsti leikur sem tölir þessu, það er eina sem gildir. Hvernig leikst það, er það ekki á móti nýliðunum, Víkingum? Jú, það er nú fimmtaginn á Ólafsvík og það er bara að rífa sig í gang og náði þrjústi þar.